Sekarang ini apa yang perlu kita lakukan? Tetap tingkatkan ibadah. Jangan hanya di bulan Ramadan bertahajud. Di luar Ramadan pun tahajud boleh. Jangan hanya di bulan Ramadan salat duha. Di luar Ramadan pun boleh. Salat witir bukan hanya di bulan Ramadan, di luar Ramadan boleh witir. Lanjutkan witirnya, lanjutkan duhanya, lanjutkan tahajudnya, lanjutkan bacaan Qur'annya. Jangan setelah Ramadan tutup semua. Simpan Quran, simpan mukena, simpan sarung baik-baik. Berhenti ke masjid. Nasaba magi sini teman-teman bikin ki hadiri. Parellunna ijagai teppe'e makkukkuewe, nasaba makkeda-kedangnge tantangan luar biasa. Iyapa tu naiyangga berhasil teppe'e narekko yulle bawa lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya makkukkue, Pak, aja to herang. Wedding jaji iruntu tauwe mateppe essoewe kapere ibaja. Mateppe ibaja kapere isangadi. Sekarang, Pak. Iya. Saya sering sampaikan, melomi bawa te sogi makkukkuewe sampai harus berubah akidah. Melomi tauwe lolongeng jabatan sampai harus berubah akidah. Ini pengaruh dunia luar biasa, Pak. Melomi tauwe madising makkukkuewe sampai harus berubah akidah. Melomi madising. Mattaungenni malasa. Naiya ko maladde'ni lasanna tau, marommo namo serri rakko nonroi tau maddenge. Bettuanna iya ko tau maserro lasa na nengka papodang makkedai anu je wite lopo ko rajaji nasaba de ba, apa tu melo ji madising. Jaji namo nacacca Puang Allah Ta'ala, napogau toni, Pak, meloi madising. Inilah saya bilang tadi. Nah. Jadi, ina dina makanja teppetta makkukkuewe, maliki, Pak. Tapi saya minta maaf dengan sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, pammasena marajana Puang Allah Ta'ala, kemanne mukkisi pada nappituturo Puang Allah Ta'ala hadir ri bola mabbarakkae. Deleng akkatta sangadinna baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Mudah-mudahan menjadi jalan menuju surga, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbi engka hadire, kita sekarang ini sudah berada di penghujung Ramadan. Akkalebarakenna melona cappuna Ramalang. Mappada-pada siddi anana meloni peccu pole ri wettanna indona. Kita sekarang ini siap keluar dari bulan Ramadan. Iyaro ananae yakko meloni messu pole wettanna indona, begitu dia keluar, maka dia bersih, mapaccing. Makanya anak yang baru keluar itu diazani. Takbir. Laibangi iyaro ananae baru peccu e pole ri wettanna indona. Kenapa diazani? Karena anak yang baru lahir itu bersih. Kita menginginkan supaya hati anak kita ini, jiwa anak kita ini terbentuk dengan lafaz-lafaz Allah. terisi dengan lafaz-lafaz Allah. Kita ini insya Allah, iya ko melo ni te massu pole Ramalangnge, di bulan Ramadan sekian banyak ibadah yang kita lakukan. Ada yang tarawih, puasa, zikir, duha, tahajud. Mammagi-magi yewe mancaji pallollo dosa. Itu harapan kita. Sehingga kita pun keluar dari bulan Ramadan, kharajat min dzunubihi kayauma waladathu ummuh. Massuki pole Ramalangnge, massu tokki pole siaga eganna dosa, pada-pada peccuna anana'e paccinna pole ri wettanna indo'na. Begitu kita keluar dari perut ibuta, justru kita menghadapi tantangan lagi. Makanya kenapa anak yang baru lahir itu menangis? Anak yang menangis keluar dari perut ibunya karena dia meninggalkan surga menuju dengan tempat yang penuh dengan masalah dunia ini. Kita ini sini teman-teman lebih ke hadire, jangan ki dulu berbangga. Setelah keluar dari Ramadan bersih suci seperti anak yang baru lahir. Tapi kita lagi siap menghadapi tantangan. Nasaba yakinga namo ero liwe'e toana, mello doang to tennapodo udapi Ramalang pemeng. Kita ini selalu berharap melo siki rapi Ramalang pemeng. Ya. Padahal umurnya sudah 70 tahun, 80 tahun. Begitu senangnya orang hidup. Tapi ketika kita keluar dari Ramadan, saya bilang dari awal, jangan berbangga. Kita ini menghadapi tantangan. Makanya dipertahankan. Kalau di bulan Ramadan banyak tobatnya, setelah Ramadan, jangan justru berhenti tobat. Kebaikan-kebaikan itu bukan hanya dibutuhkan oleh Allah di saat bulan Ramadan, tapi seterusnya. Ini terutama teppe perlu dipertahankan ya. Luar biasa bateta jagai teppe'ta. Sampai kita selalu mendengarkan ceramah setiap hari selama bulan Ramadan. Tapi setelah nanti selesai Ramadan, terkadang kita hanya pengajian satu kali satu minggu. Inilah tantangan mempertahankan iman. Lagi makkukue, Pak. Dena wedding to maccapa-capa tuo ko lino makkukue. Dunia sekarang ini semakin tua, semakin menarik. Biasa urampe makkedaka, pada-padai, padai pura nita Nabitta wettunna lo mammiraja. Wettunna Nabitta ipammiraja, engka naruntu tomatoa, liwe bellona. Benneng idi makkukuewe, iyaro tomatoae mompani gincunna. Mabbentuk campurni anninna. Pake weser kiri kanan. Padahal dia sudah tua. Inilah yang membuat orang menarik hati. Jadi makkeda Nabitta, "Man haula'i ya Jibril?" Akkalebarakeng aga siji, iya maneng ka tomatoa liwe bellona, sehingga menarik perhatian. Maka Jibril menjawab, "Itulah keadaan dunia nantinya yang dihadapi oleh umatmu." Sekarang kita termasuk iri te makkukewe 10 tahun yang lalu de nengka taruntu pada-padai. Gaga. Sekarang dengan perkembangan, ih, woi, cantik sirita. 5 tahun yang akan datang, engka si makanja matu nairo. Bukan 5 tahun yang akan datang, sekarang ini saya dari Wajo, ada undangan ceramah, engka si runtu kuru, wih, yaseng ni macantik iya makkukewe, wih, engka si baru. Jadi selama dunia ini berjalan, semakin tua, semakin menarik. Keadaan juga begitu sekarang, Pak sekalian. Sehingga itu makkuke, Pak, kapan orang sudah larut dengan dunia, oh, marejjingi pengajari. Pada-pada to nacandue pelo, tabe, Pak. Itu mi mappelo. Pekko ji ko nacandi te pelo, mupangajari, ai. Mallagaki ko to pappelo. Muaccia mappelo, mallagaki. Poji mappelo, sappo kerete mate, nasae. Mappeloki mate matokki, de to mappelo mate matokki, lebbi mappelo lettu mate. Jagona maccurita tu. Orang sudah kecanduan dengan rokok. Kalau anggotaku, Pak, oi, jago to mappelo. Tappa engka sahaba'na podangi makkeda, "Cobanna mana ero elli pelo takapa we tapasippulu weddikki melli bola." Makkeda ero anggotae, "Idi siagani bolata?" Natanai ro de nappelo lagi ro. Kedemi kapale tanaiki idi siaga tosi bolata idi. Makkeda mani harna sia massewa bola maji iya. Keda iyo kalaki iya mappelo ka telluni BTN-ku. De nacoco itu naseng mupawenange. Aja mpawi. Macam itu tu cerita kesipoji ni aga pada-pada tau engka itu ko lino mukewe. Kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, kalau dinasehati justru menjadi penentang. Ya, coba-coba mau ko dia mateppa. Iya. Justru menjadi penentang, weh, sapu, weh, magi nengka mupogau itu nasei. Aja muni mupodang, itu ni sama kelaga tu matu iko. Itu pagato mate lisu maccurita, aja maccurita akhirat. Menjadi penentang, Pak. Weh, aja ji mujama itu jama-jamang nasei, makko manenni tau di, aja mega curita. Woi. Aga ni poko makkate, makko manenni tau e. Biasa ka iya makkeda iko, iya napoda makkeda makko manenni tau e, tappa makkeda ka, "Ah, dewa ko tu iya." Aja pertama-tamaki. Inilah bahasa kalau orang sudah larut dengan dunia, sini teman-teman lebih kengke hadir. Pada akhirnya kalau orang sudah larut dengan dunia, de metona nengka napikkiriki akhiratna tau itu. Iya nalarui ke lino meni bawang simata, de nanulle pikkiriki akhirat, dena. Nah, orang yang seperti ini, apa kata Allah dalam Al-Quran? "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Engka metto tau millau doang, "Eh, Puang, arengnga decenna lino." Lino metto mi tu rillau. Tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Iya to makkengewe degaga abbagianna matu seri mundinna Puang Allah Ta'ala. Padahal hampir setiap subuh, setiap malam kita dengar. Makkeda iye lino iyewe pasti kita tinggalkan. Aja lalo nengka mappikkiri mannawa-nawa nasaba mega duina, matanre jabatanna, sampai dia berpikir tidak mau tinggalkan dunia. Ah, hati-hati. Tetteki. Napura mancaji ni ketentuanna Puang Allah Ta'ala makkeda lao palalo moje tu. Lao palalo mi, magi lao palaloki, meloka palalo ko muabbokong. Pura ko palalo matu, kembali minta laporan pertanggungjawaban. Ini. Inilah kembali saya katakan pentingnya menjaga iman sekarang ini, Pak. Iya. Terutama ini turillau e sipulung-pulung. Lo sipulung ko balo rondangnge. Okko pesae. Pokokna turingka sipulung-pulung. Iya de makanja teppe e, Pak. Iya ko 10 ki sibawa nalaletami massempajang, sala cedde nala tokki. Iya. 10 ki sibawa ko bolo rondangnge, nalaletami massempajang, aja lalo mucapa maccurita sempajang, nakeppu ko cani. Iya. Ini selalu saya cerita ini, ero bali bolai kasi ro. Asa wedding mo gaji roti massempajang subuh, sasette eppa subuh. Aku ayasa. Ki mello nasettu mello mamming. Kai. Tania tu Pak Usma waseng. Makkeda ka dega najaji to mangoto, kega narapi subuh e. Paleppangi oto e. Nasai mawatang, manengka nasai. Siddi ka oto lollo sapiri alaleku bang massempajang. Jadi purani ucoba-coba ciceng Ustaz, makkeda tapaleppang aja ulu pusemi ka massempajang subuh. Nasai. Muliwengngami je suruga. Engka lalo naseng podang Ustaz makkeda, ko wite batemu massempajang, mapale ko lo mammette turi tacedde mi muala. Engka kidi ditu to massempajang, tamega yala. Pusing na naseng Ustaz. Jaji naro me kalau makkutana di diwale rippe'na. Tapi biasa ne, nampe naseng makkeda, massempajang memang na sebelum na jokka. Itette eppa nasengnge Ustaz subuh, massempajang subuh na kadena cocok. Kede pekkoni pale ada kuidi mani ke kita lebbireng, lebbireng mamming ini sempajang. Inilah sekarang dunia, Pak. Pengaruhnya luar biasa. Iya. Kalau selama ini Bapak yang hadir, setan-setan selalu irampe setangnge, setangnge, setangnge. Nah, de'na perlu diakkutana setangnge makkukkuewe sibawani. Itu, pitani setangnge makkukkuewe. Pitani. Iya nengka pengaruhiki sappa bali untuk apa? Meninggalkan akhirat. Itu sudah setan itu. Memberikan petunjuk supaya apa? Dunia terus. Itu sudah setan sudah. Itu penampakan setan, Pak. Jadi de'na namarejjing sappa setangnge makkukkuewe. Iya nengka penangi makkeda iya muji tu di massempajang, yang penting pakanjaki sipa muji na jallo memang ka setangi. Kedi mana kaya setang kedi? De nengka di engkalinga curita makkeda mu de massempajang, yang penting pakanjaki sipa. Setangi mai tu pada apa pada makkuaro. Apa magai sappate bali. Ini saya bilang. Makanya kita keluar dari bulan Ramadan, jaga iman kita ini, Pak sekalian. Bagaimana cara menjaga iman? Jangan hanya di bulan Ramadan datang di masjid. Mari terus, ada pengajian, ikuti pengajian. Ya, kalau ada penceramah di bulan Ramadan, banyak anak-anak, terutama di tarwih. Ya, aja titero anak-anakna. Pak Menteri itu engka panitia masigi, anak-anak mi turi minri macceramah. Maka daripada tomatoa itaja dengan minri. 170 santri kami bertebaran. Semua dikasih mandat. Loki macceramah nak. Siapa yang kasih konsep? Ustaznya yang kasih konsep. Itu. Jadi ko minri macceramah anak-anak, eko makkedaki anak-anak, aja namite anak-anakna, unzur ila ma qala, wala tanzur man qala. Iya tonaro naseng Sayyidina Ali upauwe muengkalinga, aja namita kapa makkeda ko anak-anak. Itu. Apa iya menderika naseng te anak-anak? Anak-anak naseng macceramah, ih, panjaki. Alu ena sigaru-garu ni. Walaupun sekarang uban itu bukan menandakan tua. Kenapa saya katakan demikian? Dewi sekedar itu penyebabnya. Ada sudah anak sekarang masih SD uban. Siapa? Nappa SD ubanang ni. Kelas 1 sanawiyah. Wih, penuh munri. Ih. Nappi kelas 1 sanawiyah. Iya. Nah, kembali kepada persoalan sini, teman-teman, bikin kiadire. Jadi, kung kana taminri macceramah, na iya ko ayat na nacurita si bahat desa, aga pisa apa pale? Aga pisappa. Iya ko ayat na haddese nacurita, aga pisappa. Iya tu aja namiti ero nanakna. De to tu nerissa makkeda sininna iyaro napauwe anak e, sekarang kita sudah amalkan dengan baik. Tapi karena mengingatkan, wedding jaji nangnge ceramane ro nanak e tappa nala kena tungang ngapo anaseng nangnge iya nanak e wi. Begitu. Itu. Nah, jadi hati-hati hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Sekarang ini apa yang perlu kita lakukan? Tetap tingkatkan ibadah. Jangan hanya di bulan Ramadan bertahajud. Di luar Ramadan pun tahajud boleh. Jangan hanya di bulan Ramadan salat duha. Di luar Ramadan pun boleh. Salat witir bukan hanya di bulan Ramadan, di luar Ramadan boleh witir. Lanjutkan witirnya, lanjutkan duhanya, lanjutkan tahajudnya, lanjutkan bacaan Qur'annya. Jangan setelah Ramadan tutup semua. Simpan Quran, simpan mukena, simpan sarung baik-baik. Berhenti ke masjid. Ya, sebab magi sini teman-teman bikin ki hadirin. Perlunna ijagai teppe'e makkukkuewe, nasaba makkeda kanangnge tantangan luar biasa. Iya patu naiyangga berhasil teppe'e narekko yulle bawa lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya makkukkue Pak e, aja to herang. Wedding jaji runtu tauwe mateppe essoewe kapere ibaja. Mateppe ibaja kapere isangadi. Sekarang, Pak. Iya. Saya sering sampaikan, melomi bawa te sogi makkukkuewe sampai harus berubah akidah. Melomi tauwe lolongeng jabatan sampai harus berubah akidah. Ini pengaruh dunia luar biasa, Pak. Melomi tauwe madising makkukkuewe sampai harus berubah akidah. Melomi madising. Mattaungenni malasa. Na iya ko maladde'ni lasanna tau, marommo namo serri rakko nonroi tau maddenge. Bettuanna iya ko tau maserro lasa na nengka papodang makkeda, "I anu je wita lopo ko rajaji," nasaba de ba, apa tu melo ji madising. Jaji namo nacacca Puang Allah Ta'ala, napogau toni, Pak, melo i madising. Inilah saya bilang tadi. Nah. Jadi, ina dina makanja teppetta makkukkuewe, maliki, Pak, tapi saya minta maaf dengan sangat. Iya. Idi pajjokkaki. Jadi, mega ladde rupanna curita engkalinga. Iya. Malah kalau perlu sini teman-teman lebih kengke hadirin. Tingkatkan ibadah kita setelah Ramadan, di samping itu perbanyak taubat. Ini penting. Iya dua maladde perlu. Aja terselai. Iya, tingkatkan ibadah, perbanyak taubat kepada Allah. Apa dene rissa, Pak, makkeda kenroki matu paccappurengngi. Dene rissa makkeda kenro acco'ta matu iye we. Bahkan tidak ada jaminan kita nanti ini meninggal, apakah meninggal dalam keadaan Islam beriman ataukah meninggal dalam keadaan kafir. Tidak ada jaminan. Taggiling-kiling iro teppe'i, Bapak sekalian. Inatu yampengngi, siapa yang ingin mendapatkan husnul khatimah, pertama, perbanyak berdoa, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Eh, Puang, tapancajiangnga kasi amatiakku iyewe, mati dalam keadaan husnul khatimah. Aja tamangingngi baca rupa wakka Nabitta tu nakkelorengngi baca di sujud terakhir itu dibaca itu. Minta pada Allah. Silengeng tu yakko turi lao moi, makkeda, "Eh, Puang, aja lalo kasina. Bettuanna tapamateka okko dalam keadaan husnul khatimah." Bahkan saya pribadi, bukan hanya saya minta kepada Allah supaya saya diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, tapi saya juga setiap malam mendoakan orang tua saya, "Ya Allah, wafatkanlah orang tuaku dalam keadaan husnul khatimah." Ini juga penting, Pak. Ye, idi napa alena kasi tomatoa, apalagi ko pikunni, macowani. Ye, idi mani wija itu perlu milo doangi, eh, Puang. Ye. Wafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Kita yang mintakan pada Allah. Apa terus terang pada sekalian, idi tu turu melo doangi, akan Anda rasakan itu berkahnya doa. Yang sudah istiqomah dengan doanya, saya yakin terasakan tuh. Makkedawi barakka'na napaddoangengngi, terasakan tuh, Pak. Iya. Makanya doa itu jangan bosan berdoa. Selalu saya sampaikan, aja tamangingngi melo doang. Agama itu meminta kepada kita sampai apa jaminannya? Ad-du'a'u silahul mu'minin. Itu senjata di tempat-tempat. Iya. Engka mi cedde wita ko to melo doang, terkadang ko to melo doang, samanna je de nulle mariga kae. Amin, amin, amin. Nappa tadda bammi limanna ko poppanna, sami, amin, amin. Maccobi-cobi goje tu. Magi je de ni akkalimae. Tabe, Pak, de toje na metta. Aja na jolo tu mabbicara dalele, akkalana jo ipake. Iya ko engka to millau dui okko idi, nakkalimanna maddeka-deka. Dibanding de nakkalimanna ke anjo di musapu e. Maccobi-cobi. Peminta-minta saja, Pak, keliling saya di Makassar. Degaga peminta-minta de nakkalimanna. Semua angkat tangan, dita Puang. Artinya apa? Sangat berharap untuk dikasih. Ini orang peminta-minta, minta sama orang, maladde maddeka-deka, dita Puang. Kita ini di masjid, orang minta pada Allah, bukan minta sama manusia. Kita ini minta pada Allah. Iya. Malah pembahasannya Ustadz Adi Hidayat, kalau berdoa, tempelkan tangan itu, kasih lurus dengan garis tangannya. Supaya ada keseimbangan. Engka maneng mo garis limatta, Pak? Aku tana, Pak, engka mato iya wita. Polo bete. Makkeda tomatoa e, ko mopa ko nak mega di musogi, ko kak cocok itu. Itu. Nah, jadi ini tempelkan ini. Baru diangkat, Pak. Akkala bang mele pake, makanja ko yakka limae daripada tidak mengangkat tangan. Sampai dalam kitab Subul Salam, masiri Puang Allah Ta'ala, de naterimai paddoanna atanna, iya engka millo doang nakka limanna. De to namitta, cinampe mi. Coba, saya minta maaf sekalian. Inilah pentingnya banyak berdoa. Pak, iya tu to megai paddoangenna, insya Allah yampi ri Puang Allah Ta'ala. Ada orang dulu 450 taunna millau doang ri Puang Allah Ta'ala. 450 taung dia hidup sebelum umatnya Muhammad, umat-umat sebelumnya. Nabi ini bercerita di Madinah, makkeda engka tau 450 taung makkasiwiang, dua mi paddoangenna. "Ya Allah, wafatkan saya dalam keadaan sujud dan bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Iya miro turin lau, 450 taung makkasiwiang, iyaro turin lau. Pada akhirnya apa? Makkeda Nabitta, ini orang diterima doanya oleh Allah sehingga wafat dalam keadaan sujud dan dibangkitkan di akhirat dalam keadaan sujud. Nah, itu, iya, itu mangingi melo doang. Ini terutama yang kita minta ini. Kenapa? Menghadapi tantangan zaman sekarang yang luar biasa, Pak. Cantik, menarik hati. Kita ini mudah terbawa. Iya, tania Puang Allah Ta'ala makkukkewe, mampiki dengan usaha, maliki, Pak. Terus terang pulaki. Aja najo to mabela. Anak-anak ta makkukki, Pak, maka sedih. Siare-are ni kasi tomatoa lo bolae. Woi, aga jero paddoang ustaz, ite. Masessa mani anakna, nappa lo millau pallo doang. Kede aga ji paddoang ka mage nasawe nakenna ladde ji pengaruh, Pak. Tania ji patu ina pura mangeribi lennye i tengnga benni pi naddi bola, Pak. Engka toni karebai wengkalinga naseng makkeda, "Ih, anakmu akko napago, akko napago, wi kasi Puangnge." Coba, Pak. Sekarang anak-anakta, iya napura mangeribi nasalai bolae na tengnga benni pi naddi bola na de turusui. Labai. Pura memang. Di sini pada saya matu wija-wija tu pas kada, makkukkewe sigaru pello ni tau. Iya. Sigaru pello ni tau. Maderri kita tidak pernah sangka, wih, manengka, manengka, manengka. Kenapa? Itulah kelalaian kita sekarang. Iya. Ini tanggung jawab. Makanya santri kami, 170 santri, Pak, itu diberi tugas. Walaupun istirahat, maksudnya libur, tetap dikasih tugas. Harus menghadapkan hafalannya dengan sistem online. Tassessomi massu na pole bolae, Pak. Iya. Anak-anak ko pesantrengnge, tadduangngesso mi aje libur nengka lisu e, maddatu si cule napoleang. Iya. Oke, makanya iya ko i mope ko sigaru pellona tauwe, iya ko maccamokki nange, insya Allah. Makanya agguruki nange, yasengnge magguru nange, aja to mangingngi mengkalinga dakwah sehingga yissengngi pitte-pitte makkeda, "Iye, iye, sicoco agamata. Oh iye, iye, de nacoco agamae." Namo pekko batena paccucu e. De tokke nakede taddampengka sappo, makko mani seddingngi asukkuruna iye. Ajana, ajana manuka. Itu maccennangiro. Iya manakko nappa kada, "Melli manenni te oto sappo iko nasa iye najero tudo pikkiriki to sappo je." Kada idi mi naji bang mallalang kada nampe makkeda ka aja naji tudo mulo-mulo masigi. Nasa iya natu jaji sappo laba i. Sekarang ini. Iya. Wedding jaji engka anatta wettunna SD, rajin ke masjid. Wettunna SD, Pak. Sekalinna tama SD, masuk di pesantren, rajin ke masjid. Tamat pesantren, lanjut sekolah yang bukan pesantren. Pada akhirnya apa? Bergabung dengan mereka-mereka yang tidak berilmu. Pada akhirnya apa? Labai, lennye okko masigi. Mega to laporatta, kada we nyamanna wita biasa, Pak. Rajin lo masigi kasi we sukkuruna we magi nengka lennye ni ha. Ipangajari yase pi curitana nedi meni mewaki aga. Itu sekarang. Mudah-mudahan kita semua yang hadir tidak mengalami seperti ini. Mega makkuke to matoa, Pak e. Terri-terri nassabari wijanna, mattanro-tanro nassabari wijanna. Nauzubillah min zalik. Kenapa? Keadaan. Kita juga ini. Jangan sampai kita pun juga ikut larut dengan dunia. Makanya pertama yang harus dilakukan apa? Perbanyaki berdoa. Selalu minta perlindungan kepada Allah. Ya Allah, pabeleka kasina. Pabeleka kasi pole nu tacce, tacce Puang. Tuntung ya Allahumma ya muqallibal qulub. Eh Puang iya pataggiling-gilingi ati. Sabbit qulubana. Tepattujung laloki kasi atitta Puang. Tepattuju kasi Puang. Ala dinika. Okko agamata, nennia mapato ri agamata. Ini doa, usahakan. Jangan hanya satu kali satu minggu. Setiap kali berdoa minta pada Allah. Kenapa? Sigaro pelloki makkuke, Pak. Nampi makkeda ka nange itu, itu tu marepa elo sipulung-pulung, Nah, maka kalellettu, Pak, tau de nassempajang iya sibawa, de to akkeda maja, makkeda itu kalellenna, iya ko tau de nassempajang tu riewa sibalole. Iya, nadedde tacedde-cedde kitu. Nappamu nadedde deh. Akhirnya, massempajaki nabelki. Pekko carata na nabelki na de nissengi wettu. Sanna puri massempajang, mabbelsi. Ero sideppi guru. Rasisa ke. Hei, demi semakan massempajaki. Kalakula, din daripada macai tau iya. Apa massempajang mopi tu ribelli. Sanna puri massempajang te mabbelsi. Tena. Hei, massempajang tau e. Akkoni ro, Pak, ko tau de nassempajang, tau de napabbere jama. De naperhatikang wettu kada wi pabbere jama ji anggotaku i. Engke ko masigi ko makko i. Niga. Yallupai toni pedde alaremna. Gaga. Makkelong India toni, de gaga. Moi di napacci oto terganggu. Ini. Oleh karena itu, yang terakhir saya ingin sampaikan. Yang kedua adalah usahakan ada amalan yang kita lakukan dengan istiqamah. Tabe. Ada amalan yang kita lakukan dengan istiqamah. Dengan keistiqamahan kita itu, insya Allah, banyak petunjuk-petunjuk Allah. Iya, iya ko engka sempajang duha, iya ko dua rakang mi tulle, yang penting tapannennungengi. Nampai tu makkeda Nabitta, namo cedde mi ko ipannennungeng moi. Apa nisseng Nabitta makkeda, iya ko mega je tu, balala mega nulle pannennungeng, iya mi cedde mega mannennungeng tu. Itu. Taciceng massempajang tahajud na ta 20. Tapi me piarisa tau na tahajud. Namo ta dua rakang ko tappa talinga siki, Pak. Kalalo maderri kede. Ina, tette eppa moto ni. Ta dua rakang, patang rakang pura millo, massikkiri millo doang. Natajeng ni wettu subuh. Ini luar biasa kalau kita bisa istiqamah. Sempajang duha e, masara ko nallai sempajang duha na natama loroe. Taparake madeceng. Insya Allah dengan cara yang seperti ini, mudah-mudahan Allah selalu menuntun kita menghadapi keadaan sekarang yang penuh dengan tantangan, menarik, cantik, dan bisa kita larut dengan dunia. Oleh karena itu, mudah-mudahan kita berharap, insya Allah, Allah selalu memberikan petunjuk dan hidayahnya. Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Sesuai petunjuk satu tette 6, tette 6 ni witare. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.